Үдэшын мэндэ. Үсэгэдэр ехэ гоё найр болоо. «Шаргын дуун» гэжэ. Дүүрэн видео хэнэб, хэнэб. Юун соо, ВКонтакте соо пост бэшээд, ехэ гоё байгаа. Юумэниинь ороогүй, би эндэ шоо харабаа һэмби. Тиимэ. Арай ехэ, в общем, хүхюутэй. Ехэ хүхюутэй. Ага. Ага. Хайшан намайе абааш? Би видео буулгажа байна. Нагасаа хартааш. Юундэ? Нагасаа хартааш. Ха, не гэнэ. Тиигээд. Энэ гоё найр хэһэн хүнүүдтэ, намайе уриһан Аркадий эшээтэ. Намайе ерэжэ дуудаа һэн, ерэжэ юугээ буулга гэжэ. Тиигээд лэ ошохо гэжэ оролдоод ошоод, тиигээд гоё байгаа. Ехэ һонирхолтой. Түрүүшынхиеэ иимэ юундэ байгаа, найрта. Юун болохо юм бэ, ямар байха юм бэ гэжэ мэдэхэгүй байгааб. Тиигээд яагаашье болодог юм ааб даа гэжэ. Тиигээд самое главное, тэрэл юу, даарангүйгөөр бэеэ дулаасуулаад, шүбэеэ үмдөөд, арай үнтыгөө үмдөөд, дулаанаар лэ хубсалаад, тиигээд ехэ гоё үдэр болоо, дулаахан. Вот мүнөөдэр уже хүйтэн байгаа, нарагүй үдэр байгаа. Тиигээд үсэгэдэр гоё наратай үдэр, һүүлдэнь, үглөөгүүр гарахадамнай юун, хаданууд үүлээр хаагаатай, хаданууд һайса харагдаагүй. Тиигээд 3 часта эхилхэдэнь юунэй, хаданууднай нээгдэшөө. Тиигээд лэ ехэ һайн. Думаю, хороший признак. Бурхантай, буянтай байнаб тиигээд. Ну, вообще. Олон зон ерээ. Холошье байгаа һаань, всё равно тэрэ минии гаргаһан объявление даже хүнүүд хараһан байгаа. Тиигээд болоол даа гэжэ һанааб. Би түрүүшынхиеэ сана дээрэ, это, в общем, кататься болооб. Тиигээд. Һүүлдэнь тиигээд үшөө олон зон болог лэ даа гэжэ ерэжэ харагты, юундэнь, мүрысөөндэнь, юун, участвуйте, хабаадалсагты. Буряад үгэнь үшөө һанажа байнаб. Тиигээд. Юун гэжэ үшөө хөөрэхэб даа. Юу, шагай наадажа, тэрэ юун. Юугээ тоже һонирхолтой байгаа. Мори урилдаан гээд минии эжымни эндэ, гэтэ бидэ 30 шагайтайбди, тиигээд тэрэнээ харуулдаг. Ну, тэрэнээ наададаг, он Ариантай. Ариантай наададаг. Минии нэгэ юу, прямой эфир ороходомни, ВКонтакте соо хаалта болохын түлөө хамааруулжа, шагайншье гаргаад наадаха хоюулаа. Тиигээд. Мори урилдаан гээд, ну, халта-халта нэгэ түхөө байгаа һэн. Яагаад наададаг бэ гэжэ. Тиигээд. Үсэгэдэр коммерческий турнир гээд. Нэгэ долоон-найман хүн байгаа. Орой. Оо, байгаа юм даа гэжэ һанахада. Үгы даа, наадажа эхилхэдээ тэрэ орой зосоо бусалжа эхилнэ. Түргөөр, түргөөр, моримни гүйг гэжэ, орой гүйлгэг гэжэ. Орой юугээ, ташуур абаад, өөрыгөө яаха һанахаар, орой шабхадаха һанахаар түргөөр гүйлгэг гэжэ. Тиигээд тэрэ юугээ, шагайншье иигээд гаран дээрээ хээд, аргаадханаар шэдэхэ гэжэ оролдоно. Тиигээд. Үгы даа, минии морин түрүүшын гүйлгэжэ ябаһан адли. тэрэ юундэ ерээд, фиништэ ерээд, тогтошохо юм. Гаража үгөөгүй, тиигээд лэ намайе һамган хүсөө. Ну ладно, хамаагүй. Хоёрдохи болоод, 100 солхооб. 100 солхооб. Тэрэ юугын вступительный взносынь түлөөһэн би, тиигээд 300-ые шүүгээб, ну, тиигээд 200 солхооб заработала. Аяшаа тэндэ бууза худалдааһан. Буузаниинь 250-тай байгаа. Тэндэ хоёр бууза, салат капустатай, сай, килэмэн гээд 250-тай. Гэдэһэн үлдэшөөд байгаа. Тиигээд хүнүүдые хайрлаад. Хүнүүдые хайрлаад. Чавкайхаа болижо байна. Тиигээд бэеэ буулгаагүй, бэеэ баряа. Тиигээд. В общем, тиимэ. Гоё. Гоё найр болоол даа. Баяр хүргэнэб. Арай хүртэһэн зонуудта. Тиигээд. Ну, ещё юу, би профессионально видеограф бэшэ хадаа нэгэ, ну, оролдоно, тэрэ юм, яагаад маанадшье тэрэ али курста яагаад һургаһан бэ, тэрэниие халтар вроде яана юм. Всё? Ну, ши хуу сахар. Хуу. Вообще, кыскын үбһэн болоош. Тиигээд. Но һурахал хэрэгтэйл даа. Видео, гоё видео хэжэ болгожо. Тиигээд камера юумэн хэрэгтэй, ну, юм. Иигээд подставка. Телефоноо бариад. Нэгэ телефонтой тиишээ иишээ урагшаа хойшоо гүйнэб, гүйнэб. Томо юм, да. Поле дээгүүр урагшаа хойшоо гүйнэб, моридуушье буулганаб, хүнүүдшье буулгахаа һананаб. Тархим, бүхы юумэ буулгахаа һананаб гэжэ. В общем, үрдиһэн юумэ буулгаалди. Тиигээд тэрэ элдэб янзын тэрэ вертикально болоно, горизонтально видео, тэрэ вертикально видео для социальных сетей, тиигээд, а горизонтально, ну, YouTube-тэ. Тиихэдээ тэрэ элдэб янзын формадуушье ондоо болошоно. Тиигээд хубитан ниилэжэ ерээд гаргана. Тиигээд. Яажа даа нэгэ һураха юм даа. Тиигэжэ тэрэ холин гүрэнэй или хоёр телефон, может быть. Хоёр телефоноор буулгаха. Зохид байха юм. Ну, так-то хүнүүд тиижэ всяко хэлээгүй. Ехэ баяр хүргөө. Һайн гоё зурагууд болоо гэжэ. Вот, юун гэжэ хэлэхэм. Ши һургаад байнаш. Амтатай гү? Тиигээд, юун гэжэ һураха юм бэ даа. Шагай наадаа, эдеэ хоолоо. Тэрэ бууза эдеэһэн би, һүүлдэнь тэрэ юунэй торжественная часть гээд тэрэ. Тэрэнэй һүүлээр орожо сай уугты, сай уулгаа. Тиигээд лэ тэрэ юу шоомжо. Юун, Алтан Мундаргын хормой доро. Ехэ сагаатай байгаа. Тиигээд яһала харгыень сэбэрлээ. Тиигээд. ехэ олон машина ерэшөө һаа, тэдэн дээрэ багтажа ядахаар байгаа. Ну, ничего, багтаабди. Тиигээд ехэ саатай. Ну, гоё байгаа л даа. Тиигээд юун гээшэ болоо юм даа. Тиигээд, ну, түрүүшынхиеэ тэрэ юу, мори урилдаан болоо. Шарга соо. Мама. А? Юун бэ? Давай. На. На. Һүүлдэнь тэрэ моридуудаараа юун соо, шарга соо үбһэ асараа. Тиигээд хүнүүд тэндэ өөрыгөө хамааруулжа, ёохор уудалжа байгаа. Үеэршүүдтэ эмши болгоноб. Гоёор дуулаа. Ехэ гоё хоолойтой нэгэ ансамбль байгаа юм ааб даа. Чё ли? Яагааб даа. Тиигээд. А, троеборье болоо тэрэ. Юун шуу. Мама. Мама. Столб, хоёр столб шэрээд байгаа. Мама. А. Мама. Пойдём. Хорошо. Пойдём. Хорошо. Пойдём. Би оёомой, Женя. Оёомой. Шашажа ерээ. Оёомой гэжэ. Юун бэ? А, шашажа. Юун бэ? Малгай, что ли? Ой. Юун бэ? Ойлгоногүй юм шамай. Юун бэ? Юун шуу, хөөрхэн юм даа. А, тиигээд юу? Видео доро тэрэ комментаринуудые бэшэһэн хүнүүдые хайндаа харанагүй, хэн бэ гэжэ. Тиигээд вообще комментаринууд тэрэ уведомление гээд комментаринууд гарадаг, шэнэ комментаринууд, а зарим комментаринууд юунтэй гарадаггүй. Тиигээд һүүлдэнь хэды болоод һүүлдэнь хайндаа харадаг. Ну, бүхы хүнүүдэй бэшэһэн юумэн доро яаха гэжэ оролдоногүй. Ну, отвечать, ага. Тиигээд юундэб даа харагдадаггүй хултанда. Так, би харуулха юм шэнги. Гоё юм нэгэ һанаа юм даа. Болохо юм гү, үгы юм гү? Хэшэг. Сагынь хүрөөд байна. Сагынь, наверное, хүрөөд. Тиижэ бэеэ хамааруулаад. Үнэнээ һанаа һэм би тэрэ. Боожор юм. Өөр тухайгаа юу? Дуу дуулаха дуратай. Тоже видео хаража байһан хүнүүд ойлгодог, наверное. Дуу дуулаха дуратай. Үнэнээ оёогүй юм бэ. Үнэнээ шэштэ. Тиижэ жэл оёогүй юм. Юун хүрөөб даа. Мүнөө һая оёжо. Почти жэл оёогүй юм. Хараа. Яа. Харгы хаагаатай байдаг бэшэ даа. Юу барихадаа вообще тур унтаха юм шэнги даа. Тон залхуун хүрэхэ. Тиигээд мүнөө зосоогоороо тэрэ оёхо юм шэнги. Бүлээр та оёжо. Тоо. Яа, бүлээр оёжо. Жилетка яагаа намда заказ хээ. Тиимэ. Түргөөр оёжо үгөөд. Концерт болоно. Хүнүүдэй тогтожо ерэнэ. Аршаан. Тэрэ эндэ хүндүүд ошохо һанаа. Дүглөө дүгдүүрэлхэ юм бэзэ даа. Может, мүнөөдэр так үсөө хатуулаа даа. А, тэрэ хүн видео юун гэжэ хөө. Тэрэ хүн даа бэшээ. Вот харанагүй, хэн бэшээб гэжэ. Комментарий. Юун гэжэ. Буряад ба казах адли үгэнүүд гэжэ видео дээрэ бэшээ. Юун, монголизмы в тюркском языке гээд. Оказывается, зуу ехэ үгэнүүд байна. 2000 үгэнүүд. Так что тэрэ үгэнүүдые мэдэжэ абаад, шуу видео хэдэг һаа гэжэ. Шуу кыргыз юунд үгэнүүд байна, ха? Ну, адлишуул юм даа тэрэ. Тюркский язык гэдэг даа. Адлишуул юм даа. Мүнөө харая. Всякий, даже бэшээ. Бэшээ сейчас. Нэгэ һонин байгаа. Тогто гэжэ. Тогто гэхэдээ тохто. Вот кыргызскаар мэдэнэ, яагаад тоолохо. А, тиигээд ещё тэрэ дуу сэнжэлдэхэдээ. Дуу сэнжэлдэхэдээ яагаа һэм бэ? Перевод хэжэ байхадаа, оршуулжа байхадаа шүдэрэмдүү гээд нэгэ тэрэ гоёхон нэгэ дуун байха. Кыргыз. Гүлдэр гэжэ нэрэтэй. Гүлдэр уктайт шүдэрэмдүү байха. Тиигээд юун байгаа гээшэб даа, иимэ шүдэрэмдүү. Тиигээд тэрэмнай шүүдэр, шүүдэр. Роса. Буряадаар шүүдэр, кыргызскаар шүдэрэмдүү. Ну, зүбөөрнь мэдэнэгүйб, үшөө хараха надо. Вот, тиигээд ещё ямар үгэнүүд. А, жаргал. Жаргал, наверное. Үй бүлэ, бэлэн, аршаан, залхуу, сахилгаан, мал, дүлии. Дүлии. Ну, иимэ үгэнүүдшье пока халта бэшэ. Тиигээд тиихэ олон үгэнүүд байна. Тиижэ шэнэ. Тиимэ юм. Элдэб янзын юумээр тоогоёнай, тоогоо видео болгоно. Тиижэ. Тиижэ байдаг лэ даа. Юун үшөө? Тиигээд ородоор тэрэнээ, ну, видеогоо оршуулхаяа. Вот залхуу. Вот залхуу. Залхуун хүрэнэ һаа. Тэрэ янзын тэрэ юугээ бэшэхэ, оршуулха. Тиимэл даа. Хайнада залхуурдаг юм. Иигээд буулгаад болоно. Тиигээд буряад хэлэ ойлгодоггүй хүнүүдые тиигээд тэрэ баһа хайрлажа эхилдэг юм. Баһа ородууд хараад, юуншье гэжэ хэлэнэб даа гэжэ. Би потому что тэрэ юу, казах нэгэ хүбүүн байха, ха? Серик Ибрагимов гээд. Гоёор тэрэ дуушан хүнүүдшье дуудаад, юун дээрэ, под живую музыку дуунуудшье дуулана казах. Тиигээд тэрэ пока мүн һуужа байхадаа хөөрэлдэнэ. Казахскаар хөөрэлдэнэ, тиихэдэнь би нэгэ юушье ойлгоногүй. А так, эх, юуншье гэжэ хөөрэлдэдэг юм ааб даа гэжэ. Мэдэдэг һаа гэжэ. Тиигээд мүнөө һая тиигээд юу, казах хэлэ үзэхэ юм ааб гэжэ. Казах хэлэнүүшье. Вот тиигээд тэрэ юу, урок казахского языка гээд, самоучитель гээд нээгээ, тэрэниие хаража эхилхэдээ, тэрэхэн үгэнүүдые харашахаяа. Хойшо, хайша, нагаша. Нагаша мэдээ һэм би, сахал тоже мэдээ һэм би. Жэл. Ой, жэл. Манай тоже жэл гээшэ даа. А түмэр, түмэрөө би һүүлдэнь өөрөө бэдэрээд олоо һэм би. Тиигээд. Всё равно һонин байна. Адли үгэнүүдые олжо шингээхэдээ. Тиигээд юундэб хүхинэ. Үгы шэнги. На, тиигээд. Иигээд. Хүн гээд тэрэ юунэй, ну, за экраном хүн харана, тиигээд тоже танилсаха һанаа, хэн харанаб, хаанаһаа харанаб, хэдытэй гэжэ. Ну, һонин шэнги. Би тиигээд тэрэ хөөрэхөө һанаан гээшэ, нэгэ Улаан-Үдэдэ ябахадаа, нэгэ һамган тогтошоо. Би энэ тархи соогоо нэгэ юуб даа һанажа, улицаар ябажа ябаа, тиигээд намайе тогтоогоод, тогтоогоод гэжэ урдаһаам нээгээд яагаа. Сайн байна. Һаяхан гэжэ. Тиигээд, оказывается, би таниие YouTube соо харадаг гэжэ хэлээ. Тиигээд би, ой, сом гоё болошоо. Тиигээд тогтоод, хэн гэжэ нэрэтэйбта гэжэ. Вообще нэрыень һураад, ехэ гоё байгаа. Би уже нэрыень марташаа. Цыпылма гэһэн гү? Цыпылма гэжэ гү? Ой, ёлки-палки. Тэдэрээс видео буулгаа һэм би, тиигээд. Юу, видео соогоо тэрэ паспортоо харуулжа, юу, загранпаспортоо абааб гэжэ һайрхажа буулгажа байхадам, тэрэниие YouTube блокироваа. Болохогүй гэжэ. Паспорт юугээ харуулжа болохогүй байгаа. Би энэ правилынь мэдэхэгүй хаб даа. Тиигээд. Вот. Да, уже хахад час уже хөөрэлдэжэ байна. 26 минут. Тиигээд хүн хараха юм гү, үгы юм гү, бү мэдээ. Комментарий хэхэм. Ой, комментарий. Титрнүүдээ хэхэм гү, үгы гү? Яагаад? Лимэн гаргашаха юм. Удаан юумэ һанадаг болошоо. Ну, хахад жэлэй саана нэгэ түргөөр һанан юумэ хэжэ шиидээ һэм би. Мүнөө нэгэ юм даа. Тормоз болоо. Һанажа, хэхэм гү, болихом гү. Золонтойгоор нэгэ. Золонтойгоор даа байдаг болошоо. Зүб гү, буруу гү, тэрэниие һанажа. Тиимэ. Тиимэ болошоо. Тиимэ, тэрээндээ. Дуран гутанагүй, конечно, но хаб даа. Һанаагаа зобоногүй. Хүнгөөр һанажа байхада, түргөөр юумэ бодолтой байхада амар байна. Манай юун соо, болото соо шаагдашаһан шэнги. Поэтому түргэн бодолтой. Түргэн бодолтой болохо туршаха байгаа юм. Хахад 30 минут болоо. 28:37 байна. 30 минут болошохо хаб, шиидэ хөөрөөд. Юун гэжэ хөөрөөд. Түргөөр. Хабарнай болог гэжэ, дулаан болог лэ гэжэ һанажа байнаб. Энэ хүйтэндэ зууража, үсэшөөд. Дулаан болоходонь зосоо һэргэхэ. Оо, энэхэн гоё дуун, шагнагты. Үдэр бүри шамайе харахаа һананаб гэнэ. Гарыш барихаа һананаб. Юундэ минии зүүдэн соо байнаш? Юундэ зүүдэн соом харагданаш? Сэби арман, сэни хүндэ гүрү, хулуста сэб жүүрү, нэгэ маган арман, айшым арман. Вообще, дуунуудые шагнахадаа зүрхөөрөө шагнадаг. Тиигээд гоё шэнги байдаг. Тиигээд һүүлдэнь үгэнүүдынь оршуулжа эхилдэг. Ай, дүүрэшөө. Видео болоо хадаа. Сэни хүндэ гүрү, хулуста сэб жүүрү, нэгэ маган арман, нэгэ арман. Сэни хүндэ гүрү, хулуста сэб жүүрү, нэгэ маган арман, айшым арман. Тиимэ дуун лэ даа. Ну ладно. 30 минутаһаа гарашаба. Зэ, баяртай. Хүн хараха юм даа, үгы юм бэ. Хараһан хүндэ баярые хүргэнэб. Һайн һайханиие хүсэнэб. Ута наһатай, удаан жаргалтай, хүхюутэй. Нээжэ, хүхижэ ябыт даа.